Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ ca hk'o la ve yoˬ. Iˉ kaˆ teˇ peu-eˬ taw laˆ neˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui caˇ tuˬ vuiˬ-e htaˇ, Aꞈ chaw, ngaˬ Saˍmaˍriˆ chaw. Hk'aˬ hk'e te nawˬ ngaˬ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ hpehꞈ-oˬ? Yuˇdaꞈ chaw hui Saˍmaˍriˆ chaw yehˇ ve kawˆ htaꞈ maˇ yehˇ na. Nawˬ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ paˍ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma piˇ taˍ ve nawˬ shiˍ k'o, nawˬ kaꞈ yawˇ geh teꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ dawˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ iˉ kaˆ hk'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ ve iˉ kaˆ nawˬ hk'aˬ lo ca nyiˇ tuˬ le? Naˍ bawˍ chi kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ lonˉ Yaˍkoˆ ve awˬ shiˉ awˬ kaˇ vaˬ. Nawˬ Yaˍkoˆ aꞈ kehˉ uiˍ ve le aˬ? Iˉ kaˆ chi htaꞈ dawˬ ve chaw hui iˉ kaˆ k'awꞈ shiˉ puiˉ sheˍ-awˬ. Ngaˬ taw piˇ tuˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ hk'a dawˬ ve chaw hui k'o, co co taiˍ taiˍ maˇ k'awꞈ shiˉ puiˉ-oˬ ve a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ-oˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ oˇ ve taw laˆ. Hk'e k'o, ngaˬ choˬ kaꞈ iˉ kaˆ ca hk'o la tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hpawˇ htaꞈ ca kuˬ veu laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ. Nawˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ heuˆ jaw-oˬ. Chi beuꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hpawˇ maˇ heˆ. Nawˬ maˇ heˍ puiˉ law. Nawˬ pawˇ lawˉ hpehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ co-e kaꞈ choˬ kaˬ lo ceh oˉ k'oˍ pui la taˍ ve, nawˬ hui k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw g'a ca pui-a k'oˆ chehˇ ve. Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ yonˍ loˬ. Hk'aw chi hk'oˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui Saˍmaˍriˆ chaw a shu htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, nawˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ-awˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve chi beuꞈ kaꞈ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve pa taw, awˬ ha hpu hk'aw oˉ k'oˍ pui ve chaw hui ceh, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve pa taw, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ hk'aw yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ laˬ tuˬ ve leh hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ ve htaꞈ yawˇ hto laˇ tuˬ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve mawˬ leh, yawˇ hui a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ na nyi. Peuˬ leh, yaˇ miˇ oˇ ve yawˇ ve iˉ kaˆ keu tuˬ teh taˉ leh venˇ hk'aw g'uiˇ k'oꞈ-e ve yoˬ. Ngaˬ hk'a te jaw ve htaꞈ shiˍ paˍ htaꞈ ca nyi laˇ. Yawˇ meh Meˍsiˉyaꞈ leh naˍ. Yawˇ hui venˇ hk'aw tawˆ la leh Yeˍsuˆ geh laˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ caˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ leh, yawˇ hk'awꞈ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui maˇ shiˍ ve caˇ tuˬ cawˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui k'oˆ daꞈ ve, Teˇ g'aˇ g'aˇ caˇ tuˬ yuˬ caˍ piˇ ve heˉ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve lehˬ ngaˬ ve caˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve, Awˇ ha pa gaˬ k'o, caˬ g'euꞈ yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ laˇ, chi beuꞈ kaꞈ caˬ meh jaˇ leh g'euꞈ yaˇ gaˬ-oˬ. G'euꞈ jawꞈ paˍ teˇ g'aˇ g'a tuˬ ve g'aˇ hpfuhˇ hpehꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve hk'e, ti paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ ti leh teˇ g'aˇ g'euꞈ ve k'oˆ ve hk'e, nawˬ hui maˇ ti taˍ ve caˬ htaꞈ ca g'euꞈ jawꞈ leh, awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peu k'ai ve hk'e, nawˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chaw moˍ lonˉ htaꞈ yawˇ hk'a te jaw ve htaꞈ hto laˇ g'a ve hpaˇ awˬ lawn hto piˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw hui yawˇ geh laˬ leh, yawˇ hui geh chehˇ laˇ tuˬ lawˬ piˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ nyiˇ nyi caˉ chehˇ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ hto piˇ ve, Nawˬ hto laˇ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui yawˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, yawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ law tehꞈ yonˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.